Umphakathi waKuCentane uzilile emva kokudlula kwabantu abangamashumi amabili nanhlanu ngesikhathi ibhasi ababehamba ngalo liphaphalaza ligingqika ngoMsombuluko. Imndeni yabashonile ayikakwamukeli okwenzekile. Abaholi bezenkolo oSonhlalakahle kanye nabaholi bezombusazwe bavakashele lemndeni ukuzobhonga emswaneni. Unqunguphalo nelifu elimnyama ligungethe lelali yasechebe. Amalungu wezinye insapho awasoze aphinde abuye. Uninzi lwabo bebebeka isonka etafileni. Umakhulu uMandisa Nzotyana uthe wasweleka kwingozi. Usapho luthi ebeyintsika. Kubhlungu because lando yokuba uyazi ndoba imoto ithi seza pha eyazi basiyeza uyabuya emsebenzini uzabuye khona elungise yonke into akuvulela igate elixhaqwazana enjeyana uxa ufika iroom zondluliwe eziclean yonke into ready for wena uphekile nobuthi hayi ndiye ndatya kwaye ndize ne take away hayi wafika ephekile bekho nithi bengayifuni lonto. Insapho zisazama ukuziqokelela kukho noncedo. Badandathekile kakhulu. Kodwa ke msasazi kwimizi emibini endingene kuyo nononhlalonhle bami. Noko xa siphuma kuyakubonakala babekhe kwangena abantu. Kona kukuhlanga. Lenhlekele izise inqwalasela kwimingeni ejamelene nabantu basemaphandleni. Abahlali balelali bakholelwa ukuba oyena nobangela walengozi yibhasi ibigcwele iphuphuma kwakunye nendlela ezingekumgangathweni abazisebenzisayo. Banethemba lokuba lengozi izothi izise inguqu. Thule Joka kwindaba ze SABC ndikuCentane.